Tunin Pasian i phat tak ciangin ah kei bang pen bangmah hoihna siamna nei het lo kim lai-in handphone sung panin a khut pek cia bek ahi a, leitung bup ah zan li sungin ah mun 6000 bangah a ki-en zah dongah hong om takte, hih zah dongah thupha hong pia pen i Pasian phatna hi cin teci hong pang masa nuam ing. Amen. Tua ahih manin siam maw siam lo maw thupi peuhmah lo, Pasian i phat ding thupi hi. Amen. Nakpi taka Pasian phat ding ah a aw hoih a luang kalkal zong a kul hi kei maw. I lungsim khempeuh tawh phat ding. Halleluiah. Lungsim khempeuh tawh cih ciangah pen hoih ding cih tawh sitai zong om nawn lo. Deihtak i lungsim khempeuh i phat tak ciangah i tangsiat bang lawt kham zai. Deihtak a lik-el a Pasian i phatte Topa mit ah etlawm pan hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Pasian i phat pah Sia Zel Siam in bang ciam cih leh, ken la sa thei keng ci nek nok se. Ken la sa thei keng in Pasian phat thei bek in ci maw. Lasak le Pasian phat kibang lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian hehpihna tawh Pasian in ci peuh le na khempeuh hi thei ziau le laih manin ah, tua Pasian in nang thupha hong piak nading, na dam nading, na gualzawh nading, na lawhcin nading pen Topa kam sung pan kam khat hong pusuak ding bek a ngak hi a. Halleluiah. Kei bang pen Pasian ka phat phat Pasian in bangzah ta minthanna piang cih leh, hiansette bekbek a Melbourne ah zan li sungah 6000 val bang ki-en khatna a lamdang mahmah. Kei a taktak ci leng kuaman etlawm hong sai peuhmah lo. Zong nung ni pia ka gen bang kei a ettak lo hi lo, a hoih biaubuau zong hi khol lo. A Pasian ka phatte min en nuam hi maw kai ve. Halleluiah. Tua ciangah ken Facebook khawng, Viber khawng, a game khawng, bang khawng, TV khawng, video khawng, Zosian pekta khawng en en kei un. Tua na et uh sangin Pasian phatphat le uh cin, video ente hi loin video sungah a suak mi ette hi zaw ding hiam. Halleluiah. Amen. Kei bang pen Zosian mentate sa minthang zawi pak ziau lian. Halleluiah. Se niknek hi ba nop loh dan. Halleluiah. Deihtak kithawithawi zong kul lo, ta zong sawm zong kul lo, tua ke dami bang dami zong kul lo. Pasian phatin lam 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 in a leitang mun 6000 bang kizong kian cih mawk pen ka sungah Jesu a om man hi. Halleluiah. Tua pen nakpi takin lamdang hi.